Tanok tayo. I come before you today, and there's just one thing that I want to say. Thank you, Lord. Yes, we thank you, Lord. Thank you, Lord, for all you've given to me, for all the blessings that I cannot see. Thank you, Lord. We thank you, Lord. Thank you, Lord. With a grateful heart, with a song of praise, with an outstretched arm, I will bless your name. Thank you, Lord. I just want to thank you, Lord. Thank you, Lord. I just want to thank you, Lord, for all you've done in my life. Amen. You took my darkness and gave me your light. I thank you, Lord. Yes, we thank you, Lord. Thank you, Lord. You took my sin and my shame. Hallelujah. Thank you, Lord. You took my sickness and healed all my pain. I thank you, Lord. Yes, we thank you, Lord. Thank you, Lord. With a grateful heart, with a song of praise, with an outstretched arm, I will bless your name. Thank you, Lord. I just want to thank you, Lord. I thank you, Lord. I just want to thank you, Lord. We thank you, Lord. Thank you, Lord. I just want to thank you, Lord. Thank you, Lord. I just want to thank you, Lord. Thank you, Lord. Oh, yes, we thank you, Lord. Thank you, Lord. Thank you, Lord. Hallelujah. Yes, we thank you, oh God, for all that you have done for us, oh Lord. And only you are worthy of all our praises, and we bless your name. Hallelujah. The sun comes up, it's a new day dawning. It's time to sing your song again. Whatever may pass and whatever lies before me, let me be singing when the evening comes. Bless the Lord, oh my soul, oh my soul. I worship His holy name. Sing like never before, oh my soul. I worship your holy name. You're rich in love and you're slow to anger. Your name is great and your heart is kind. For all your goodness I will keep on singing. 10,000 reasons for my heart to find. Oh, bless the Lord, oh my soul, oh my soul. I worship His holy name. Sing like never before, oh my soul. I
worship your holy name, for you alone are worthy of all our praises and thanksgiving. Help us, O God, to always number our days. Kantinal daw nga panagbiag mi, Apo Dios, sikalang kuma, ten mi daydayawan, kan itantanok. Gapunay iti panangisalakan mo kada kami, direta nga panangayat mo kada kami, tinagado nga bendisyon, O Apo Dios, nga itad mo, titumugal anak mo. Agyaman kami, gapuna Lord, ta iti panagayat mo kada kami, kat awan iti patinggana. Tatanga rabii, tulungan da kami nga kanayon nga sila lagip, kat ibiyag mi, O Apo, iti daytoy nga nang ayabam kada kami, nga mangitantanok iti napatag nga nagan mo. Iti daytoy nga rabii, kasumay kami nga maysa nga pamilyam, tawatan mi Apo Dios, iti panagtrabaho ti Santo Espiritu, iti nagtitingaan mi, O Apo Dios, kas makitungtong ka kada kami, uray pa'y manipod ka dagiti sasaom, kan iti panagkarkararag mi tatang arabii, sikalang, O Dios, ten mi tantanok, kan pangikamangan, iti amin, gapuna tamamati kami, nga sikay iti adang nga makasungbat, kadagitoy nga karkararag mi, kan sikamot lang iti mangipaay, iti daytangatal na, iti biyag, iti tumunggal may sa kada kami. To you all the glory and honor belongs. In Jesus' name we pray. Amen. Amen. Iti daytoy nga kanito, yaman tayo, iti salon at iti tunggal maysa. Kat di kinanta tayo nga adu dagiti pagyamanan ken ni Apo Dios. Pudnoonay nga mayat nga maiugali. Kada tayo DJ kanayon nga agyaman iti Apo. Gaputan no kanayon tayo nga si iyaman, nalaklaka tayo nga mabigbig dagiti bendisyon ni Apo Dios kada tayo. Dagiti haan nga managyaman ti ammo dala nga bendisyon no adda iti dakkel nga maawat da iti Apo. Ngem no kada tayo no kanayon nga si iyaman iti puso tayo. Makita tayo dagay babasit nga banag kun tayo nga kastawan mamaay na dita. Ngem bendisyon latta ni Apo Dios. Napintas nga pagyanan, napintas nga simbaan. These are blessings from the Lord. Kan oray iti inaldaw nga panagbiag tayo, inaldaw in nagsapa nga bumangon tayo, blessing ka ni Apo Dios di jay kaputa, inaiwanan da tayo iti panagturog tayo, iti rabii. Kat iti daytoy nga kanito mainaegmet laeng iti mensahe iti Domingo no malagip tayo. Adda dagiti 10 nga banag nga naibalikas na, naibaga ni Pastor Sam nga dagiti bendisyon na espiritual nga bendisyon ken ni Apo Jesus. Ket na salaysay dagiti from Ephesians chapter 1 nga verses 1 to 10 ba diya? 1 to 13. Ket dagitoy dagiti nasalaysay na nga spiritual blessings in Christ. Ket kung na nga tayo, napili tayo, naipasot tayo iti pamilya, we are adopted, naawat tayo iti pamilya iti Apo, we are redeemed by the blood of the Lamb, we are forgiven from our sins, we are enlightened, God has a purpose, iti biag tayo, we have the assurance, we are a predestined heir. Isil po tayo DJ na makipagtawid kasi no predestined ko na tayo laeng baka sabali titurungan na DJ. Ngam da tayo nga naikamang ka ni Kristo, makipagtawid tayo kan kuana kadagiti impatawid iti Apo, iti Dios kan kuana. And then we are also sealed with the Holy Spirit. So dagitoy dagiti palagip kada tayo na isuro nga na espirituan nga bendisyon ken Kristo. Ket iti daytoy met nga rabii, adda iti maysa nga karakter ditoy Biblia nga naipakitaan no kasano nga inpaay ni Apo Dios iti bendisyon ken kuana wenno iti biag tayo no nakakamang ken ni Apo Dios ket adda dagiti pagsayaatan na. Ket dagiti pagsayaatan bendisyon dagijay. So the blessings of being faithfully connected to Christ. Narugyan tayo, nasalay sa lagi mo na. Daytoy mo't iti makita tayo iti biag na ni Saint Paul.
nga ijay 2 Corinthians chapter 4 verse 8 and 9. Dito'y maibagbana o masalaysay na iti kapadasan da San Pablo idinagmin ministro isuna kas missionary. Nanipod namati ka ni Apo Isus kat nangas kasaba. And ijay nga kaskasabana, panagsursuro na, panagmismisyon da, napanan, itinaduma-duma nga lugar, adda dagiti kapadasan. Ngem, kadagito nga kapadasan na, babaan matlaang iti bendisyon ni Apo Diyos kenkwana, kat nailasat da, dagiti inmay nga kapadasan, iti panagserbina, kas may nga anak iti Diyos. So iti daytoy 2 Corinthians chapter 4, 8 and 9 kunana, we are hard pressed on every side but not crushed. We are perplexed but not in despair, persecuted but not abandoned, struck down but not destroyed. Iti Ilocano kas iti balikas na, kadagiti amin adiso mailitan kami ngem saan ang maparigat unay. Agdwa-dwa kami ngem saan maikat ti inanamami. Naidadanos kami ngem saan nabaybayan. Saan kami nga nabaybayan. Natwang kami ngem saan kami anapukaw. So iti daytoy nga pasat ket testimonyo ni San Pablo iti kinaimbag ni Apo Dios kadakwada. Bigbigbigan na nga adda dagiti kapadasan da ngem gapo iti bilag nga inpaay ni Apo Dios kadakwada ket napagbaligyan da dagiti nga dimteng iti daytoy panagministro na. Ket iti daytoy nga paset adda dagiti opat nga banag nga makita tayo ditoy kas ibalikas dagitoy nga sarita. Iti umuna, ket adda iti panangaywan ni Apo Dios kadakwada iti tiyempo nga nariribok da. So, protection of God in times of trouble. Nga idi nga ni San Pablo, no basaan tayo dito Korinto, adu dagiti may bagana nga kapadasan da. Ket imagine tayo DJ 39 times nga baot. Kat saan lang nga naminsan, kunana iti dito matlang Corinthians, no basbasaan tayo, namin 5. So 5 times 39, adua di jemut nga panakababaot. Kat saan lang nga di jay, kunana isuna pa'y napadasan na iti binabaot da, beaten with rods for 3 times, and then binato da, itinaminsan. Nadadaulan da iti tinga iti baybay nga namin talo. Naibalod da, namin adu nga naibalod, na nabisbisinan da, ken dadumapay nga padas nga inmay iti biag da. Ngem di ay balikas na iti binasa tayo nga verses 8 and 9 ket kunana nga uray no kasjay dagiti dimteng kada kami, we are afflicted in every way. Ngem saan kami nga we are not crushed. Iti Ilocano ti crushed. We are not crushed. Panaka Ilocano na tiket medyo sa bali ti kuana kami ni. Masansan may pasango kami ti riribok ngem saan kami maparukma. Nagayam. So ada iti blessing uno iti tayo nga iti pagsayaatan nga nagunod na gaputa isuna ket nakakonek ken ni Apo Dios, napasnek ken ni Apo Dios, ket adda iti salaknib uno salaknib manipod kadagiti riribok nga sinanguna iti panagbiag na. Ket saan lang nga salaknib nawadwad pa iti grasya ni Apo Dios ken kuana. No apay nga kunato nga nawadwad, ta imagine tayo dyan nabaot ti namin adu-adu. Narigrigatan da, hanga na give up ti bagina, gapu iti grasya, iti Apo.
Kat iti daytoy nga padpadas iti biag na ada iti maisuro na kada tayo kas anak ni Apo Dios. Ngano isuna kat sinalakniban ni Apo Dios kadagiti kapadasan na nga panakababaot, panakabato, uno paka nakadadaol iti nagluganan da iti tinga ti baybay nga na inmay iti bisin kadakwada. Haan nga dagitoy tinang parokma, kuna nahanga dagitoy tinang parokma kan kuana unang upay kanya na nudi ket dagitoy dagiti nangited pay iti bilag kan kuana kan daytoy iti pangkitaan tayo iti blessing ni Apo Dios oray iti salunat nata saan nga naabakan. Ket iti isuro na daytoy nga kapadasan ni San Pablo kada tayo iti panawon tayo, daytoy nga pandemic ket hanunay nga rigat kada tayo. Ngam dadduma, mabalin nga kada tayo ditoy hanunay nga rigat ngam ada dagiti mangrigrigat iti daytoy nga panawon. Ken mabalin nga ada dagiti kapadasan nga inmay iti biag tayo, inmay iti panakasuot, inmay iti nadagsen nga problema. Ngam unay inmay iti riribok ngam agyaman tayo ta daytoy kari ni Apo Dios nga no kumamang tayo kanya na ket iso iti mangsalaknib kada tayo ken iso iti mangipaay iti nawadwad nga grasya kada tayo tapno maibturan tayo. Dagitoy nga sangwen tayo nga panakasuot iti biag ken uray iti panakariribok. Ket iti Old Testament ada iti promise ditoy Psalm 46 verse 1 nga kunana kat God is our refuge and strength and an ever-present help in trouble. Nga no sumango tayo kadagiti riribok no maipasango tayo iti riribok adda ni Apo Dios nga sisasagana nga tumulong. Ngem with the condition nga kanayon tayo met nga nakakamang ken ni Jesus. Tada iti blessing na iti kanayon nga nakakamang ken ni Jesus. And then may kadwa nga masarakan tayo dito mutlaang nabasa tayo nga verse 8 and 9. Di ko na nga we are perplexed but not in despair. Agdua-dua kami ngem saan kami naupay. Itiket na sa perplex ko na nakat di ma-confuse kami. Umay ti panagdwa-dwa, mapaspasal kami. Kadagiti paspasamak, ngem saan nga dagitoy iti nangted iti pannakadismaya kada kami. No di ket kadagitoy nga padas da, kadagitoy nga nadaldalanan da nga padas, mabalin nga adda iti maysa kumadya nga rason nga maupay da. Wano maupay ni San Pablo ngem saan kunana ket kadagitoy nga padas iti biag ket isukit di iti maysa nga nang papigsa ken kuana ken kadagiti kakadwana iti adda nga panagserbida iti Dios. So nga adda iti namnama iti tiyempo iti panakaupay. So umuna ko na tayo nga adda iti protection in times of trouble. And then may isa nga pagsayaatan iti kanayon nga nakakamang ken ni Apo Jesus ket adda iti namnama iti tiyempo iti panakaupay. There is hope in times of despair. Nga haan tayo nga nailaksid uray Kristiyano tayo umay di gundaway nga maupay tayo. Umay dagijay tiyempo nga kunaan tayo nga kasla awan samot tinamnama. Awan tinamnama ng agbalbali, wano awan tinamnamak nga maagasan, wano anyaman dita nga pangkunaan tayo nga awan tinamnama. Ngam no ni San Pablo kadagiti kapadasan na ket adday tinamnama, uray da tayo. Anyaman dagiti dumteng kadagiti biag tayo, kaslang kaspagarigan iti unog iti pamilya tayo, adda iti karit nga sangsangwan tayo, mabalin nga anak, mabalin nga asawa nga haan nga mamati, hanlangard nga mamati, nauyong pay, o no bartikero pay, agkibor pay, amin dita nga aramiden na.
Nga kasla panangkita tayo kot awan tinamnaman nga agbaliw. Nga saan tayo nga maupay no kadagitoy nga pag ululidanan tayo nga ni San Pablo kat saan nga naupay mas gagrabe ti kapadasan nga inmay kankwana nga naupay datayo dayti kuma iti karit met nga saan tayo nga maupay. Tayo nga agsardeng nga may karkararag kadagiti awit tayo kadagiti pampamilya tayo. Ket agyaman tayo ta iti daytoy nga panawon tayo adda iti gundaway tayo nga mapalpalagipan iti sao ni Apo Dios. So in times of despair, let us not lose hope. Turn the despair into victory and every doubt will melt away. Dito ko natin kanta, katagpay supiman. Because in Him, there is hope for every day. So, hantay nga pukawon tinamnama tayo, iti kan ni Kristo, anyaman dagijay nga an-anticipitan tayo, no kayat tayo nga mapasamak, kat kano ti panangkita tayo, kat kaslahaan, kasla imposible, haan, posible dayta iti Apo. Ituloy tayo, iti dayta nga namnama, han tayo nga maupupay, kat mapukaw dayta nga namnama, no di kat amo tayong ni Apo Diyos, ni Apo Isus na ikari, aramida na dayta. And then iti may katalo nga masarakan tayo dito kapadasan na San Pablo nga naibalikas na iti verses 8 and 9 iti 2 Corinthians ket dijay liwliwa. In may ti liwliwa kadakwada nga uray no kasjay iti panagrigat da. Uray no kasjay iti panakababaot na ni San Pablo adaladta iti liwliwana. Uno imay ladta iti liwliwa ken ni Apo Isus gaputa amuna nga uray no kasi tinapasamak haan nga pinanawan iti Apo. No di kat adda nga si aaywan kadakwada. So nga kuna na nga we are persecuted but not abandoned. Naidadanos kami ngem saan kami nabaybayan. So iti timpo nga mapadpadas da parparigatan da, mauyaw da, naibalod da because they were persecuted. Haan da nga nag-surrender, no di kat amuna nga iti Apo, isu iti makikadkadwa kadakwada. Kat ni Apo Diyos, talaga nga napasnuk kadakwada. Napadasan da, iti panangliwliwa, iti Espiritu Santo, iti kadakwada. Isu nga uray no iti addada, iti kadada iti baludan ket nagdayaw dalata iti Apo. Haan nga imanay nga maupay da dijay kaadada iti unog ti pagbaludan no di ket uray iti kadada ijay inday dayaw dalata ni Apo Dios. Iti Joshua chapter 1 verse 5 ada iti kunana ditoy nga no one will be able to stand up against you all the days of your life. As I was with Moses, so I will be with you. I will never leave you nor forsake you. Awan ti siya sino man a tao ang makagaway ito ken ka kadagiti so amin nga aldaw iti panagbiag mo. Kasi ti kadak idi ken ni Moses kastamot ti kadak to ken ka. Di kan to baybayan ken di kan to met panawan. Iti daytoy nga promise nga inbaga ni Apo Dios ken ni Joshua kat saan laeng nga nagpatingga iti panawenda. No di kat ora iti panawon ni Paul, dahito iti promise may isa nga nagtakderan na. Ora iti panawon tayo, dahito iti promise ni Apo Dios nga pagtakderan tayo. Nga ni Apo Dios saan na tayo nga baybayan nga masapol mo ang nakakonik tayo ken ni Apo Isus nga kanayon. Kat nudumteng dagiti panaka idadanos gapo iti pamati tayo alaglagi pun tayo nga ada iti Apo nga iso iti mangliwliwa kada tayo. And then iti maudi nga masarakan tayo ditoy nga pasat ket DJ strength. So we have protection. No isuda the pole they were protected kasi kada tayo
Ada iti protection, ada iti comfort, ada iti maudi, ada iti strength in times of weakness. We are struck down but not destroyed. Natuwang kami ngem saan kami anapukaw, wano saan kami anadadael. So mabalin nga iti diay nga kapadpadasan da nga apan nakababaot, mabalin ang kinmapo iti bagida. Ngem haan nga dijay iti talaga nga nangimamagken kwa na no di ket binmangon ladta. Babaen ti grasya iti Apo ket binmangon wenno saan nga nag-give up iti bagina iti nga time. No di ket pinapigsa iti Apo iso nga nagtuloy ladta iti ministry na. Iti panagbiag tayo kas anak ni Apo Dios iti kabusor mabalin na nga aramiden iti amin nga wagas tapno dadaelen na datayo. Ngam saan tayo nga palubusan nga dagitoy ket iso iti mangimameg kada tayo nga numan kas pagarigan na tinumba tayo bumangon tayo kas daytoy kunani Paul nga natuwang kami mabalin nga natumbada ngem binmangon dalata. Kaya't nangasawon mabalin nga dadag iti tiyempo nga nag-give up ti bagida or mabalin nga inmay iti deno naupay dakat inmay ti panagpanunot nga kasla nga makasursurrender da ngem binmangon daladta. So ada iti inpaay ni Apo Dios nga bileg kadakwada idi tiyempo nga kinmapoy dagiti bagbagida. Ket iti promise ni Apo Dios nga daytoy during the time of Isaiah nga promise na kadagiti Israelitas ket uray kadagiti nga panawon iso iti promise kada tayo amin di ko na iti Isaiah 40:29 that He gives strength to the weary and increases the power of the weak. Isu timang papigsa iti nakapoy ken iti dayjay awan kabaelan na. So mamatiak nga daytoy metlang nga promise isu tinagtakderan da San Pablo iti kanay kakadwana iti serbi da iti Apo gapota pinadas iti kabusor ida nga dadaelen ngem nagbaligi da gapo iti bileg nga inpaay ni Apo Dios kadakwada. Ket iti daytoy nga rabii daytoy kuma iti encouragement kada tayo daytoy experience ni Paul nga nang bendisyonan ni Apo Dios ken kuana iti salunat ken nang ipaayan da iti dagitoy panakasalaknib iti tiyempo iti riribok nga sinango da iti kada iti namnama ono ini Apo Dios kadamnama kadakwada iti tiyempo iti panaka upay da ono tiyempo nga kaslangarik na daket na panawan da ono adayo ni Apo Dios kadakwada ken kastamet nga iti liwliwa idi nga maper-persecute da ada iti comfort from the Lord ken kastamet iti pigsa nga inpaay ni Apo Dios idi nga akin mapoy da. Ket dagitoy haan laeng para kadakwada oray kadatayo daytoy iti aramiden iti Apo basta iti biag tayo ket kanayon kuma nga nakakamang ken ni Jesus. Tadagitoy dagiti bendisyon nga mainayon ijay naamuan tayo di Sunday, the blessing of protection, blessing of comfort, blessing of hope. Ket dagitoy talagang mapasamak da iti biag tayo no agtalinaed tayo nga napasnek ken ni Apo Jesus. Ni Apo Jesus met ti connection tayo iti Dios. So nga antayo nga liwayan iti ada nga panangkamkamang nga kanayon iti biag tayo ken ni Apo Dios tapno iti kasta kanayon tayo kuma nga nakakamang kanyana. Tapno dumteng man dagiti padpadas ti biag dumteng dagiti panaka idadanes ket ada
iti pigsa tayo nga mangsango. Haan nga no dumteng ti panakaidadanas ket tumaray tayo, maupay tayo. No di ket agtalinaed tayo, iti Apo, agtalinaed tayo nga napasnek ken ni Jesus ta adupay dagiti bendisyon na, uno bendisyon nga malakam tayo, iti panakaikamang tayo ken ni Jesus. So nga iti inaldaw-aldaw, ket iti panakipagnatayo, sapay kumata kan kanayon nga iso na iti taltalken tayo, iti panagbiag tayo. Nga haan nga di ay pigsa tayo, titalken tayo, haan nga di laing tayo, no di ket iti Apo. So madayon ni Apo Dios, iti daytoy nga rabii, dawatok man iti panakipagtakder ti tunggal maysa, tapno agkararag tayo. Madaydayaw nga Apo, iti daytoy nga rabii, at Apo Dios nga agyaman kami, iti daytoy nga gundaway, nga inted mo kada kami. Tapno palagipanda kami, kadagiti aramidem, no aramidem kadagiti biag mi, no kanayon kami Apo Dios nga nakakamangken ka. Iso nga dawaton mi iti Espiritu Santo nga agtignay kada kami, tapno iti biag mi, ket sika ko Apo Dios iti nakafokusan na nga saan nga kadagiti bukod mi nga pigsaken laing no di ket sika Apo Dios ta sika iti pagtaudan iti laing. Ket Apo iti daytoy nga gundaway agyaman kami Apo Dios kadagiti tiyempo nga sinalakni banda kami. Manipod kadagiti riribok ken paggad. Agyaman kami Apo Dios kadagiti gundaway Apo nga inpaay mo iti namnama kada kami. Iti tiyempo nga maawawanan kami tinamnama. Agyaman kami Apo Dios iti panangipaay mo ora iti liwliwa iti tiyempo Apo Dios nga inmay iti panagladingit ken inmay dagiti gundaway nga naidadanos kami. Agyaman kami Apo Dios iti panangitag-ay mo kada kami ken iti panangipaay mo Apo iti comfort kada kami. Kastamot Apo Dios nga dimteng dagiti panawen iti panagkapoy mi. Kas kada San Pablo kinmapoy da. Nga magyaman kami Apo Dios, taadda ka nga nangted iti bileg kada kami, nang papigsa kada kami. Ket nabalinan mi iti nagtuloy ken nang overcome kadagiti banbanag Apo Dios nga mangpadpadas nga aramaten ti kabusor nga manglapod kada kami iti relasyon mi ken ka. Agyaman kami Apo Dios. Ta sika nga talaga iti Dios nga managayat ken manakabalin. Ket agyaman kami Apo ta saan ka lang manakabalin ken managayat no di ket manang parabor ka. Mangagas ka o Dios. Isu nga iti daytoy nga agundaway ket lagipen mi dagiti kakabsat mi Apo nga agsaksakit sa palaka di Apo Dios ta sika iti agtuloy nga mangagas kadakwada. Ket madaydayaw ka iti daytoy Apo nga rabii ket italek mi iti biag mi ken ka tapno ura iti daytoy nga lawas nga sangsangon mi ken kadagiti alaldaw nga sangon mi sa palaka di Apo Dios ta kanayon kami Apo nga nakakamangken ka. Ket madayaw ka, ket dagiti Apo Dios, dagiti intalek, ken iso iti dinawat mi, gapo ken babaan, iti napateg, anagan iti Ama, iti Anak, ken iti Espiritu Santo. Amen. Salamat Apo iti panakitungtong mo ti tumunggal maysa. Itultuloy mo ngayam amo ti kinasasinom kada kami babaan iti dagitoy da nga pagdadalyasatan ti tumunggal maysa. Iti panagbiag, iti panagtatrabaho, iti naduma Apo nga mararamidan ti naldaw-aldaw kan iti lawas Apo nga lumablabas. Kat ituloy mo Apo nga tarabayan da kami nga may turong ti panagbiag mi nga nakayayot sang wanam. Kan maibanag mi Apo iti nakayaban mi, maibanag mi Apo iti daytoy nga talek mo nga mission mi kan ministry Apo iti tumunggal maysa. Madaydayaw ka, katulungan da kami garud Apo iti daytoy nga panagdakkel mi the journey of grace. Nga iti daytoy nga panagpamati mikin ka. Kat mamamo mi iti kinasasinom, kat daytoy Apo Dios ti kararag mi nga iti daytoy nga nabiyag nga namnama nga inpaay mo, iti panang tartarabay mo Apo, kan kastamat Apo iti panangipakitam ti ayat mo ti tumunggal maysa. Kat maibingay mi met kan maipakita mi Apo iti daduma.
Dati garot ti pagyamanan kan dawat kan kararagmi tinagan mo Jesus. Amen. Tuloy ti kararagan dagiti kapamilya tayo. Ibalikas tayo di nagnaganda no anyaman di personal nga concerns ti family. Iasirag tayo kaniya po Dios. Kararag tayo. Salamat Apo Dios kadagiti pamilya nga intalok mo ti tumunggal maysa. Itultuloy mi apong edaton ti tumunggal ama. Iti daytoy nga panangitakder iti panagpamatikin ka. Kat madaman pay iti kapamilya nga haan nga namati idawat mi Apo Dios iti silulukat nga panagtrabaho ti Espiritu Santo kan panakaawat nga makita da Apo iti daytoy nga panagpamatikin ka. Ikamang mimutam amin nga ina nga si Kaapo Dios itagtultuloy nga agtrabaho ti panagbiagda kas may pakita ti panagayat nga isu nga ehemplo may pakpakita maapo Dios kadagiti nga kapamilya. Kamamimot lang dagiti anak kan dagiti kakabsat apo iti napintas nga relasyon tapno agbalin nga testimonyo apo iti komunidad nga ayan kan kastamot apo iti pamilya nga nangitalkam. Kat ikawararagmi nga titumunggal pamilya titumunggal maysa kat agbalin nga silaw kan asin mo apo kadagiti nga komunidad kadagiti biag dagiti kakaruba kakabagyan apo kan dumapay nga pangararamatam iti testimonyo kan pakaistoryaan. Kat mayam amu apo iti kinasasinom babaen apo iti makikita da nga relasyon ti uneg ti pamilya. Kat ika mga miagtultuloy nga no adaman dagiti challenges iti dynamics iti relationship ti asawa iti kakabsat iti ama kan iti anak iti ina kan ti anak kat si Kaapo Dios iti agtuloy nga ag-intervene kan pangikamangan mi kadagiti ida. Kat uray man apo ti panangkita ti tattao kat it's like a hopeless case ngam si Kaapo Dios nga kumamkamangan mi. Sika nga Dios kat managayat ka managparabol kun managpakawan. Kat ikararag mi apo Dios ti daytoy nga dynamics nga maisimpa gapu iti panangamamukin ka. Tultuloy mi apo nga ikamang dagiti nga pampamilya mi nga ramatom nga agbalin nga mensahim kadagiti luglugar nga pangararamatam kan kastamat apo nga pangararamatam ti testimonyo kan kaistoryaan ti tumunggal maysa. Kat si Kaapo Dios ti may turungan ti pamadayaw kan kastamat apo Dios kadagiti nga concern mi. Dagiti garod iti dawat kan patsen mi nga dinengeg mo apo Dios nga dawdawat kan kararag mi itinagan mo Jesus. Amen. Ituloy tayo nga ikararagan iti kakadwa tayo nga namati, mangrugi iti grupo nga naibilangan tayo, kan kadagiti kakadwa tayo matlangan namati iti naduma-duma nga grupo, tapno daytoy nga daytoy nga gundaway nya dagiti da nga mapaspasamak kat adalat ta iti pamayan nga makatestimonyo tayo. Nang nagruna ta ti kadwan nga masusar takat social media o kanda dumapay nga platform nga mabalin nga maibingay tayo iti naimbag nga damag. Ken kastamat iti panagbabiyag ti tumunggal maysa nga buyaan ti daduma. So let us pray for our church and the churches nga kakadwa tayo nga bagi ni Kristo. Tapno agbalin tayo nga effective iti daytoy nga gundaway. Kararag tem amin and let us declare our prayers kadagiti da nga churches. Tuloy mi apo nga kumamangking ka katagyaman kami apo iti naibilangan mi nga pamilya at the Church of the Nazarene. Binisunam dagiti da nga mangidadaulo nga dinutukam apo nga ennem nga general superintendents apo kan kastamot kadagiti regional directors da kan dagiti field strategic coordinators nga isu apo Dios ti insaad mo itata kadagitoy nga panpanawon. Ikamang miagtultuloy iti general board dagiti IBOE kan naduma-duma apo nga sangay iti daytoy nga gimong naibilangan mi through the SNMI, NMI, NYI kan naduma pa nga departamento apo through the NCM iti daytoy nga compassionate ministries kat idaton mi kan iyasideg mi dagiti kinka. Si kaama iti pangyasidegan mi kat patsen mi nga daramidem nga naisingsingayan ti panagbiag ti tumunggal maysa. Ikamang miagtultuloy apo iti dagitoy da nga aramatem nga district superintendents kan dagiti papastor kan naduma-duma apo nga district nga leaders apo nga nabutusan na apuintaran iti dagitoy da apo nga luglugar. Mangrugid ti Pilipinas kan tinaduma-duma nga lugar in 164 countries nga dagiti nga kakadwami apo nga dati Church of the Nazarene Mission kan ministry. Kat ikamang miagtultuloy nga we will be true to our calling in preaching scriptural holiness. Kan kastamot apo iti nang ayabam ti tumunggal maysa kada kami nga agministro. Kat ikamang mi ti kakadwami apo nga namati in the Church of the Nazarene nga tultuloy mo apo nga sustinaren iti panagpamati kan panangidadaulo iti tumunggal maysa iti naduma-duma nga sektor iti komunidad nga naimulaan mi. Kat aramatom apo nga we bring the transforming grace kadagiti nga mensahe iti panagbiag panagtatrabaho kan panangtulong kadagiti kasapulan. Ikamang mi apo Dios iti daytoy nga panangiturturong mo nga
daan kami iti sirmata, kan iti misyon, iti biyag, akas may nga local church, kan iti distrito, kan iti zona, ngayan mi, kan tinaduma-duma apo nga luglugar, iti lubong apo nga ng ayabam, iti dagiti nga hakadwa, iti dagiti nga tradisyon nga nangimulaam. Ikamang mi tagtultuloy iti panakimay sami, iti dagiti nga hakadwa nga namati, tinaduma-duma nga grupo, bindisunam, dagiti mga idadaulo, tapno, dagiti nga panakaayab, iti panangibingay, iti panakaisalakan nga mabiruhan kaniya Apo Jesus. Kat isu Apo iti nang nangruna nga maibingay, kan kastamat Apo iti panagayat mo nga isu nga may parikna, kan iti Apo nga panagtrabaho ti Espiritu Santo nga isumot lang iti siwawaya Apo nga maibanbanag iti panagbiag dagiti namati. Kat ikararag mi agtultuloy iti panakimay sami Apo, iti daytoy nga bagim nga inawagam ngagbalin nga silaw kan asin iti daytoy nga lubong. Kararag mi Apo nga dagiti banbanag mi iti akas may nga gimong kat aramatom Apo nga agbalin nga mensahe di komunidad ngayan mi nga daytoy Apo nga bagim kat aramatom nga agbalin nga testimonyo. Kat ikamang mimot lang iti daytoy nga lugar mi, ti local church mi Apo ditoy kadagiti outreaches ijibutad kan binanga kan duma-duma pay Apo nga luglugar nga nang araramatam ti kahadwa nga namati kat ituloy mi Apo nga ikamang tapno masusinar dagitoy Apo Dios nga mainurot ti pagayatam. Kat itultuloy mi nga ikamang dagiti na duma-duma nga programa iti daytoy nga lugar nga ayan mi ken kastamat Apo ti panakimay sami iti daytoy nga naduma-duma nga grupo nga isut mangibingbingay nga na mabirbirukan ti sasaom dagiti da Apo Dios nga maibingbingay da. Kat ikamang mi agtultuloy iti daytoy nga panagmaymaysa kas maysa mensahe Apo iti ayat mo kadagiti saan pay nga nakinamamukin ka. Daytoy garod iti pagyamanan kan dawat kan kararag mi itinagan mo Jesus. Amen. Tuloy tayong matlang ay kararag dagiti ada iti gobyerno tayo. Iti daytoy nga madama nga panag-prepare da iti election ken naduma-duma nga issues nga mapaspasamak itatta iti komunidad tayo. No nyaman ti indalan ti Espiritu Santo nga concern nga makitkita yo no nyaman nga sangay iti gobyerno rayta iso man iti specific nga kararagyo. Mabalin nga JBIR, DPWH, no nyaman pay. So kararag tayo amin. Masidag kami agtultuloy Apo kinka, may kamang dagitoy da, tabigbigin mi nga sika iti Dios nga the God of order, nang ipaay iti gobyerno, iti soberanidad ti tumunggal country, kat iti ilimi nga Pilipinas, ikamang mi dagiti da Apo nga dati eksekutibo, nga dadawluan Apo ti Presidente mi, nga ni Duterte, kamang mi Apo Dios nga ipaay mo ti wisdom kinkwana, and He will fight Father God, iti righteous leadership, aramatom Apo, dagiti tattao nga namati, ijay nga sektor Apo, nga iti panang ibanag da nga ikat may nurot ti pagayatam ken iti righteous leadership Apo nga babaen ti parabor mo kat may banbanag da ikamang may tultuloy ti panang protektar mo kadakwada panang idaulom Apo even with the men and women in uniform kadagitoy damot lang Apo Dios nga ayan ti line agencies ken GOCCs Apo nga naduma nga dati executives na si Apo Dios ti kamangan mi kat mabalbaliwan nga dagiti kapanpanunutan ken aramid Apo nga nainlubungan ken pangsarili Apo nga kapanpanunutan kat ikamang mi nga maduprak dagitoy masukatan Apo iti panangraem iti dagitoy da nga kakadwa nga umili iti daytoy Apo nga ilimi nga Pilipinas ken ti jurisdiction nga yanda ikamang mi agtultuloy dagiti dati legislatibo nga ikam Apo iti sirib nga nagapukin ka iti panang ibanag da panagpanday dati linteg ket maibanag Apo iti pagayatam ken iti daytoy nga planom iti kadagitoy da nga umili Apo iti nalugad na dumaduma nga lugar iti Pilipinas ket idawat mi Apo iti naisingsingayan nga panagtrabahom oray kadagitoy nga linteg mi Apo iti daga ket bagam ti sasam nga we be informed about it ket adamat lang Apo iti participation mi nga panang ibanag iti daytoy nga righteousness mo ket ikamang mimot lang ati judicial iti dagitoy da nga huwes iti daytoy Apo nga justice nga ipaay mo iti puso kon pamanut da ket ikamang mi Apo Dios iti righteous leadership met lang kadakwada tagadagitoy da Apo nga bibinalansi nga sektor iti daytoy nga gobyerno mi ket mangibanag Apo iti mensahem iti panagayat may mensahem ti panagmemaysa ti panagkikinaawatan ken kastamat Apo iti daytoy nga panang ibanag mo iti napintas nga planom iti daytoy nga ilimi nga Pilipinas. Salamat Apo Dios iti panakiparticipate mi ikamang mimot lang Apo iti preparasyon manen iti dagitoy nga eleksyon nga mapasamak ken kastamat Apo Dios iti naduma-duma Apo nga panagplano manen iti daytoy nga executive dagiti naduma Apo iti budget iti naduma Apo iti infrastructures naduma Apo iti taxes ken naduma pay Apo nga sektor iti daytoy nga gobyerno mi ikamang mi dagiti tao Apo nga aramatom
nga lukatampay Apo iti nalilinis Apo nga puso kan kastamot na lawlawag nga kapanunutan tapno ti ibanag daket ti pagayatam. Deti garod iti dawat kan kararagmi isu ti sa sidagmi king ka Apo tatang rabi para ti gobyerno mi. Deti garod ti pagyamanan mi tinagan mo Jesus. Amen. Kat maudi kararagan tayo manen ti kakadwa tayo metlang nga namati ijay areas nga naibingay tatay ana dagiti persecuted nga areas adamot dagiti social injustices nga mapaspasamak Iraq, India, Myanmar kano nya pa nga nadu mga areas nga malaglagip tayo no nyaman ti asidag ije pusom nga country nga dati concern mo isuman iti ikararag mo tatang rabi. So let us pray. Lord, itultuloy mi ama nga ikamang dagitoy da nga kakadwami nga namati tinadumado mga lugar kadagitoy da nga persecuted areas or even limited areas. Uno dagitoy da apo nga areas nga dati disinformation, misinformation, manipulation, corruption. Kamang mi apo iti silaw dagitoy da nga kakadwami nga namati. Ikam tinabiyag nga namnama, danggam kani dagiti araraw ken karakararagda. Kadagitoy da apo nga kakabsat mi iti Myanmar si kaapo Dios iti mang ituloy nga agtrabaho ti gobyerno da nga naisingsingayan ket ipaay mo iti napinpintas apo nga lakaran iti gobyerno ken kastamot dagitoy da nga namati ijay ken dagiti umili ijay apo ikam apo iti justice para kadakwada iti daytoy nga panang ibanag da iti napinpintas nga planom nga saan nga nainlubungan nga kapanpanunutan tagturturay no diket apo Dios jay kinasasinom iti daytoy apo nga lugar. Kati kararagmi, dagiti da kakadwami ijay, nga aramatem kan naduma-duma apo nga partiti bagim, tinaduma-duma nga sekta kan denominasyon nga namatikin ka. Ikamang mi apo Dios nga aramatem da ida, iti panangipakita ti kompasyon, panagtitinulong, kun uray da ida apong apektado. Kat ikamang mi nga sikat ti mang ipaay ti comfort kadakwada. Ituloy mi nga ikararag apo iti Indonesia, dagiti kakadwami sadyay nga ramatom lang in response to compassionate ministry kan dagiti mga dadaulo ti protection da apo Dios kan ti panakiparticipate da iti healing of their nation apo babawan ti panagbattle iti daytoy nga mapaspasamak met nga COVID-19 nga spread kadakwada si kaapo Dios ti agtultuloy nga agtrabaho nga naisingsingayan. Uray kadagiti kakadwami di India apo Dios no nyaman daytoy nga social strata nga mapaspasamak ikamang mi iti naisingsingayan nga panangipakitam ti ayat mo kadakwada panakseptar mo kadakwada apo Dios. And we pray for healing kadagitoy da apo ang recover from these effects of naduma-duma nga sakit especially apo iti epekton daytoy nga pandemya. Kat ikamang mimot lang dagitoy da nga kakadwa nga persecuted iti Chaldean lands especially ti Iraq, Iran. Dumapay apo nga dagiti Christian expressions ket limitado. Kat ikamang mi apo Dios iti panangdengeg mo kadagiti araraw kan kararagda nga ti siwawaya apo nga panang ibalikas da. Iti panang sustinar mo kadakwada. Iti panang i-deliver mo kadakwada kadagiti da nga peggad. Kan kastamat apo no dumalan daman ditoy nga challenges kan ipalubos mo apo dagiti nga persecution. Kat idaw dawat mitagtultuloy apo nga panang sustinar mo iti pamati da ti panagbiag da apo Dios. Kat salamat apo tagbalbalinda nga inspirasyon ti tumunggal maysa kada kami. Kat bendisyonam apo dagiti dang areas nga saan mi pengen ibelikas tinaduma-duma apo nga paspasamak whether iti force majeure no anyaman pay apo nga sitwasyon iti daytoy nga o ilili. Kat ikamang mi kadagiti ayan, dagiti kakadwami nga namati, nga bangunom apo, dayta nga testimonyo, dayta nga panagkararag, dayta nga intercession apo, tapno makimay-maysada kadagiti kakadwa nga namati, nga mga ikarkararag kan mga isidag kadagitoy, aramatom tibiyag titumunggal may isang agbalinmat lang apo, nga instrumentum iti panang ipakita, iti daytoy nga social justices, ti ayat mo apo Dios, nga iso nga sulsurom kada kami, kan iti panang ibingay iti mensahe, nga panakaisalakan nga mabirukan king ka. Iti garod iti dawat ken kararagmi akas ituloy mi apo nga laglagipen ken kararagan iti naduma-duma nga pamayan dagiti nga concerns nga naibalikas mi tatta uray iti response mi iti mensahe nga panakitungtung mo kada kami tatta nga rabi
Kan kastamot iti panag-awid mi, si Kaapo Dios iti mangipa iti traveling mercies, kan kastamot tagtultuloy nga panagtimok mo even in our reflections, even Apo iti daytoy nga panday mi Apo iti dagitoy da nga prinsipyo, kan kastamot ti impact na dagitoy nga nangagan mi nga panakitungtong mo iti panagbiag mi, kat maibanag mi met Apo. Tapno makita mi iti transformation ng nangruna Apo iti pagbaliwan dagiti saan nga namatikin ka. Kat makita Apo Dios iti silaw ngayam ammumi nga si Kaapo Jesus. Dito garod iti dawat kan pagyamanan mi, kan kararag mi, tinagan mo Jesus nga manabot, kan manangisalakan mi. Amen. Now unto him that is able to do exceeding abundantly above all that we ask or think, according to the power that worketh in us. Unto him be glory in the church by Christ Jesus throughout all ages, world without end. Amen. Naimbag nga rabbi itayo amin kakabsat.